Peb cov tij neeg Hmoob mus tua npua teb na, cov no npua teb tua tom hav zoov los, npua teb muab tom hav zoov los na. Loj kawg nkaus li no. Tus no tus tij laug tua los hu Vam no. Tus tij laug Vam no tua los tus niam npua teb no loj tshaj plaws li. 180 kib na tus npua na, loj kawg nkaus li. Ob peb leeg, ob peb leeg mas. Npaum no nkaus no, ob peb leeg, ob peb leeg. Niam npua teb no loj tshaj plaws li.